bie de Jeschicht, aus du jleefst ooda nich. Jenomen ut Johanes 3, Varsch 9 derch 15. Johnny hupst met Freid, aus siene Mame am vetald, daut hee fa een poa Wäakjen kunn bie sien Onkel Josh un Taunte Greta sennen dise Somma. Onkel Josh haud een groote Foarm un Johnny jinkj daut emma scheen, wan see fuaren spazieren. Daut eensje Dinkj, waut am nich jefoll, wia, daut see un äare Kjinja räden emma sea väl von Gott un de Bibel. Hee wia sikj nich secha, aus hee aules en de Bibel jleewen deed. Oba doa wia sea väl Interessauntet to doonen opp dän Foarm, un hee wull jieren mol waut aundret doonen aus bloos emma tus sennen. Dän näakjsten Zemorjes bie Onkel Josh sien Hus haud de Famielje aula toop eene Aundachtstiet, krakjt soo aus Johnny siene Famielje emma deed. Lota, aus hee met Reginald, Onkel Josh sien Sän, toop em Staul schaufen deed, fruach Johnny am: "Jleefst du aules, waut jie en de Bibel läsen?" Reginald kjikjt am een bät fonnich aun, oba hee säd bloos: "Jo secha, de Bibel es de Woarheit." Johnny wia stell un säd nuscht mea. Jieda Dach brocht mea interessaunte Erfoarungen fa Johnny. Een Dach säd Onkel Josh, daut see wudden feschen foaren. Dit freid Johnny sea. See muaken sikj bosich reed un fuaren loos. Aus see huach opp een Boajch nopp jefoaren wieren, wees Reginald am dän Riefa, wua see sea boolt feschen wudden. De Riefa wia noch een natet Enj auf, wiet unjen mank de Beem en daut Woolt. See kunnen wiet kjikjen. De Woolt, de Riefa, de straume witte Wolkjen em Himmel un de kloare Sonnenschien muaken aules sea straumen loten. "Dit wiest ons wada, woo groot un wundavoll Gott es," säd Onkel Josh. "Doa es sest kjeena, waut soone straume Welt wudd moaken kjennen." "Ekj sie mie nich secha, daut doa werkjlich een Gott es," säd Johnny. "Ekj meen, doa sent väle Menschen, waut een gaunz aundren Gloowen haben. Un wesse von de Jeschichten en de Bibel jeit bloos mol nich to jleewen. Wäa jleeft daut werkjlich, daut Menschen kunnen derch een Mäa gonen un nich mol naut woaren? Ooda daut Mana kunnen en een Fia-Owen nenjeschmäten sennen un nich oppbrennen? Ooda daut een Fesch wudd een Mensch oppschlucken un de Mensch nich stoawen wudd? Un wäa jleeft daut werkjlich, daut Jesus opp Wota gonen kunn?" "Ekj jleew daut," säd Onkel Josh un Reginald toojlikj. "Wan de Bibel daut sajcht, dan jleew ekj daut," säd Reginald. "Daut wiest bloos, woo groot un majchtich ons Gott es," säd Onkel Josh. Lota, aus see ieescht entlich en äare Lon wieren toom Feschen, säd Johnny: "Dit Wota es nich sea deep. Ekj kaun gaunz bat unjen kjikjen." "Daut es deepa aus du jleefst," säd Onkel Josh. "Ekj jleew die daut nich," lacht Johnny. "Aus du daut jleefst ooda nich, daut es de Woarheit," säd Onkel Josh. "Ekj sie hia aul foaken jewast. Ekj kjan dit Wota. Ekj weet, woo deep daut es." Johnny lacht bloos un kjikjt wada no sien Feschpol. Hee wenscht, doa wudd mol een Fesch aunbieten. De Lom schwaum sachtelkjes delenj dän Riefa. Kjeena sach dän Kjnepel, waut ver äare Lom em Wota schwaum. Met eemol hoakt äare Lom aun dän Kjnepel aun un krakjt soo haustich stelpt de Lom om un see wieren aula em Wota. See stankaden un schauften, daut see de Lom opprechten kunnen. Met eemol säd Onkel Josh: "Johnny, sat diene Feet mol opp dän Bodem. Wuarom stankascht du doa bloos?" "Ekj proow, oba ekj kaun doa nich han," säd Johnny. "Du best rajcht, de Riefa es deepa aus ekj docht." Aus see de Lom ieescht entlich oppjerecht hauden un see aula wada doa bennen wieren, säd Reginald: "Johnny, weetst noch, waut ekj ieescht säd, daut de Riefa wia deep, aus du daut jleewen deetst ooda nich?" "Jo," lacht Johnny, "ekj haud junt daut sullt jleewen." "Johnny," säd Onkel Josh gaunz iernstlich, "krakjt soo es daut met onsen Gloowen aun Gott un de Bibel. Aus du daut jleefst ooda nich, daut es de Woarheit. Gott woat ons niemols väaläajen. Hee es de Woarheit un von am kjemt bloos Woarheit. Kaust du vestonen, waut ekj saj? Jo, säd Johnny, ekj weet, waut du meenst. Ekj jleew, daut es Tiet, daut ekj Gott un sien Wuat bäta kjanen lia. Wan hee werkjlich Gott es, dan kjant hee dise Welt daut gaunz baste. Un mie woat siene Weisheit un Woarheit fälen en mien Läwen. Froagen: Jleefst du Gott sien Wuat? Jleefst du, daut hee ons doa bennen bloos de Woarheit sajcht? Aus du daut jleefst ooda nich, Gott sien Wuat es de Woarheit. Nuscht kaun daut endren. Gott sajcht, daut onen Gloowen aun am kjenn wie nich daut eewje Läwen haben. Oba wan wie aun Jesus jleewen un waut hee fa ons aum Kjriez jedonen haft un siene Vejäwunk aunnämen, dan sent wie siene Kjinja. Daut es, waut sien Wuat sajcht, un daut es de Woarheit. Toom utwendich lieren, Reema 3, 3 un 4a. Waut oba, wan doa soone wieren, dee nich jleewden? Saul Gott wäajen äaren Ongloowen ontru woaren? Soont jeft daut niemols. Un wan aule Menschen Läajna sent, Gott es woa. Gott sien Wuat es de Woarheit. Sea dankscheen.